Y no le doy, es que de verdad soy más manco. Y le doy con una pistolita, ¿sabes? Y yo le di con la pistolita a esta pequeñita. ¡Qué rico! Pero he sacado clip, ¿vale? El clip va a tratar de cómo humillar a Fabri. ¡Oh! ¿Me vienes? Pues yo te vengo. ¡Hola, bono!